Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Nyob rau lub sij hawm no yog 7 moos nyob rau yav sawv ntxov nyob rau Nyab Laj teb. Lub sij hawm no ces coj nej tuaj ncig ua si nyob rau yav qab teb ntawm lub teem Dab Noog, lub mws Kuam Khej, lub huyện Kuam Khej na. Ces lub sij hawm no tab tom nyob rau ntawm qhov chaw ua si, lawv nyob chaw ua si ntawm no. Lub qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus na cov phooj ywg na. Yog nej leej tau tuaj lawm no ho tuaj saib thiab ho tuaj ncig ua si nyob rau ntawm lub mws no, nws yog lub mws zoo nkauj thiab cov toj roob hauv pes sawv rheev rheev zoo li nej pom no ne, ploj loog li no. Kuj yog lub teb chaws uas ntxim nyob thiab kaj siab kawg nkaus, tsis sov, tsis muaj ntuj so ntuj tsaug, yog lub teb chaws zoo nyob kawg nkaus thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus, yog nej leej twg pom lawm ho tau tuaj ncig txog ntawm no los ho tuaj saib ntawm no thiab tuaj ncig ua si nyob rau lub xã Đá So na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. No kuj yog ib lub teb chaws cog kas fes ntau tshaj plaws na, ces cov Hmoob, peb cov Hmoob qaum teb tau tuaj cog kas fes nyob rau, tuaj ua kas fes nyob rau sab qab teb ntawm no. Lawv txawm tias peb yog Hmoob qaum teb ntshaw ntshaw nyiaj, tuaj ua lawv tej kas fes twb tsis ua zoo no ne yom. Tiam sis hais txog ntshaw nyiaj mas leej twg twb ntshaw na, tiam sis ib leeg ua ib yam noj ne yom. Lub caij no ces cov laus lawv tsis tau muaj num ua ces lawv thiaj tuaj de kas fes na. Cov luag muaj num ua ces luag yeej tsis tuaj li na. Nej saib cov kas fes no zoo kawg nkaus li tab sis ntxim li uas lawv twb muab de tag lawm los yog lawv tsis tau txi na yom. Nej pom no na. No kuj yog ib qhov chaw ua si lawv dua nkoj si na, nyob tim tus duab tid. Ho lawv lub hauv paus hluav taws xob nyob rau tom na. Tsoom niam tsoom txiv cov phooj cov ywg tsoom saib txhua leej txhua tus, nej leej twg pom lawm no ho pab like pab share rau kuv na. Kuv kuj tuaj yog ib tug nyob rau sab qaum teb tuaj rau yav qab teb. Nej cov twb pom pom kuv lawm tej zaum nej yeej paub hais tias kuv yog leej twg thiab nej hnov kuv lub suab hais lus lawm, nej yeej paub tias kuv yog leej twg. Tuaj qab teb no ces tuaj nrog lawv ua tsev na, tuaj nrog lawv ua lub tsev os. Kuj yog tuaj ua zog xwb mas cov phooj ywg. Tab sis txawm hais tias peb ntshaw nyiaj peb tuaj ua zog los peb ua ntawm peb ob txhais tes los xwb, tsis tau tuaj thov nej dawb noj na cov phooj ywg na. Tuaj thov nej dawb noj ces nej thiaj txawm tias peb Hmoob qaum teb ntshaw nyiaj no mas yog thiaj tsis nyuam qhuav nej tsis txawm. Tiam sis peb twb tsis yog thov dawb na, peb tuaj ua nrog ntawm peb ob txhais tes thiab peb lub dag lub zog xwb na. Nej ntshaw txawm tias peb tuaj thov dawb, yog Hmoob qaum teb ntshaw nyiaj no tsim nyog yog peb tuaj nej pub dawb rau peb los yog nej xa nyiaj tuaj pub dawb rau peb ces thiaj tsim nyog nej txawm peb tias peb yog Hmoob ntshaw nyiaj. Peb niaj hnub tuaj thov tuaj taij nej roj nej ntse noj mas thiaj yog peb ntshaw nyiaj thiaj yog peb pluag pob cov phooj ywg. Hais cuag li nej Hmoob qab teb no nplua nuj tshaj plaws tab sis kuv pom tau tias nej Hmoob qab teb no muaj feem ntau tseem txom nyem tshaj plaws thiab tseem nyob cov tsev khaub hlab tshaj plaws thiab los sav. Cov nej cem peb Hmoob qaum teb tub qaug luaj li cov phooj ywg. Rov qab ntsoov txhob cem peb Hmoob qaum teb lawm na, nim no nej ua tau kas fes es kas fes tau tau nqe muaj muaj nqe es nej thiaj li tseem Hmoob qaum teb xwb os. Tiag tiag yav tom ntej Hmoob qab teb, nej Hmoob qab teb no yog cov pluag tshaj plaws thiab txom nyem tshaj plaws os. Thiab 10 xyoo tom ntej no mus ntxiv ces nej Hmoob qab teb no cov kas fes tsuag zuj zus lawm ces tsis muaj chiv tso ces nej teb chaws no tsis zoo li pem peb os. Teb chaws no twb txawm tsis tau ib tsob nqeeb los yog ib tsob tsawb qhov twg li as. Nej leej twg hnov kuv zaj clip video no lawm, muab xa thiab muab share mus rau cov Hmoob qab teb es kom lawv txhob cem peb yog Hmoob qaum teb lawm na. Qhov tiag tiag ces kuv yeej tsis xav tawm los hais thiab kuv yeej tsis xav los hais tab sis tau ob lub xyoo no cov Hmoob qab teb tsawv peb yog Hmoob qaum teb tub qaug kawg nkaus li thiaj tawm los hais rau nej xwb. Es tej zaum nej Hmoob qab teb nej pom ces nej yeej paub tias kuv nyob rau thaj chaw twg lawm los mas. Es hnub kuv hais cov lus no ces kuv nyob rau thaj chaw nej Hmoob qab teb paub thiab nej Hmoob qab teb pom lawm mas. Kuv yeej ntseeg siab tias nej nyob rau lub moos, lub teem dab noog ces nej yeej paub thaj chaw no li os. Nej feem coob yeej paub thaj chaw no li os. Nej nco qab ntsoov li ntawd na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg pom no ho pab muab share rau cov Hmoob qab teb na, kom cov Hmoob qab teb thiaj paub tias kuv twb tuaj nram qab teb no lawm tab kuv tseem hais lawv thiab no. Peb neej nyob ces yog yus zoo tag ces yus yeej tsis muaj yeeb ncuab ne cov phooj ywg na. Yeej yog yus yeej muaj qhov phem thiab yus thiaj muaj yeeb ncuab. Qhia li no rau nej, yog tias yus zoo tiag yeej tsis muaj yeeb ncuab, yog koj zoo ces yeej yog txog thaum yus tsis muaj yeeb ncuab ces yeej yog yus tsuam tshaj lawm na. Nej puas pom cov piv tes piv taw tsis txawj hais lus, nws puas paub tub qaug leej twg luag puas cem nws os? Yeej tsis muaj neeg cem li na. Tab tsuas yog peb cov txawj hais lus, koj txawj hais khib kuv, kuv txawj hais mob koj thiaj li muaj yeeb ncuab xwb cov phooj ywg. Los tham tsawg li no xwb os. Ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom saib uas nej caum caum kuv ua ntu zus thiab nej pab pab txhawb kuv na yom. Ces nej cov tsis tau txhawb kuv los ho tig rov qab los caum txhawb kuv lawm yav tom ntej na. Tuaj hauj lwm ces hnub no nkees ces thiaj li txhob txwm tawm tuaj laij ua si li no xwb na. Ib zaug no ces nej saib na, zaum no fuab sawv tag lawm, pom deb kawg puag tid zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo nkauj tiag tiag li. Qhov nej pom no, cov roob tim no ces sawv rhais nrheev li no xwb na. Es nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Coj nej peb los sib ntsib li no xwb. Nco qab ntsoov kaum like thiab kaum share rau kuv na. Nyob zoo os.